Usibonile, usigcinile kuze kwala epheza. Asihlabelele kubeka kabili, kubeka kathathu. Usibonile, usigcinile Jesu. Kuthe kwalapha Ebeneza. Sihlabelele sonke. Usibonile, usigcinile Jesu. Uze Ebeneza. Ngicela manje kuzosithandazela. Usibonile, usigcinile. Uthe kwalapha Ebeneza. Siyabonga. UnguThixo wethu wena wedwa, unguJehova igama lakho, ungumhlekazi ophilayo, ungowokuqala nokugqibela uThixo wabakhona phambi kwendalo yonke. Nasemini, Thixo othandekayo, sehlela phambi koThixo nguwe Baba wethu ongcwele. Noma siqalisa, Nkosi, le program yanamhlanje kule ntente, kule ndawo, Baba wethu ongcwele, alukho uhlelo esiluqala, Thixo, ngaphandle kwakho. Awona mandla onke singabakho, abenhliziyo yakho, Thixo othandekayo, singabonwa nguwe, Thixo ingcwele, abathandwa nguwe, Thixo othandekayo. Nasemini, Nkosi, singaphambi kwentlwane yakho yozuko, awona mandla kule ndawo, ukuze, Nkosi, amandla akho abuthixo bakabonakala kule ntente, awona mandla, ukuze ubukroli bakho, iglory yakho, mawangcwele, ibaleke phezu kwale ndawo. Awona mandla wonke ziyayintente kule ndawo, kodwa namhlanje kule intente lamahluko, awona mandla wonke, leajenda okuma kwayo yahlukile, Thixo ngcwele, kwenyajenda awathandekayo. Siyathandaza kuwe wena nguThixo othandazekayo, bawo ingcwele, ngoba uyeva, uyaphendula, bawo namandla onke. Siza kuwe, siza kuwe nasemini nje, siza kuwe nasemini nje, siza kuwe, dwala lethu, singaphambi kwakho, Jehova, Thixo wethu, bawo ingcwele, yiba lapha, bawo namandla onke, yiba lapha, ube kunye nathi, ngoba unguThixo wena. Siyakuhlonipha, Nkosi, eliqonga lelakho, lithathe, Somandla, ukuze, Nkosi yami, ukuthanda kwakho kwenzeke kule ndawo, egameni lenkosi yethu Jesu waseNazaretha, amen.